Cad is fearr leat I máíocht nó peall? Sin ceist dachar is fearr an máint is tócha mar bí níos mó skill a gceist. Is tócha bhfuil níos mó skill a gceist agus just cé có topic a bhfuil an cléthe agus mar lucht féchna is cléad an céad scótha agus just is even an sport sin agus fós tá an tálam imirt lenar club féin so soiríonn tuchttáach dom sé sin. Fós ó am gám taim mu an barc le chuid cardide immert máint agus ag pucáil an léráid le chuid cardide. So is ruíonn tuchttáach dom sa bhfuil an fós ag immert peile agus máint ach go háir don club mar sport an céad scótha. Nach bhfuil Piers? Yeah! Is tócha gur bhí an máint an sport is fearlam just ó thaobh gúil sé comhtáach do stair na hair an siar chuig scéalta cú colm, bhil leithna gcuimhar cú colm? Agus gúil sin lunathe an air chuid stair so sin an tácht a dúnach má. An éon talent rúnta agat? Actually, yeah, is Éireann iad an céad scóth mé agus is tócha an party piece bhfuil gom ná pucar buile a scuil bhil leithna gcuimhar pucar buile. So it's even an Éireann sin, so sin an size party piece bhfuil gom. Dar le Ciarán is Éireann í maithe, but níl mud cínta fós.